Church tuang foundation hei thu tabui tei cho tw e thei thu, dalou nai tei ni aniu scripture thu poulou kan the, Matthew chapter 16 tuang verse 18 khou tei. Jisu Khrista rui na meic nunc khou tei kumna than nguay the, than nguay the tiki kaniw hei fail sw kan the. Kamei tingkum kathumh phu pary raclou thena, hei katuang ministry tei, kumlana nkhamh khou thu kamei hei tingkauh ta dat kan ni the, kummei thu test sw zauh ni thena, pary khou tei thauhpui tuang the. Kummei ganv khou meic baih baihmei run thu, nang thu Isaiah khang de, nang thu Jeremiah khang de, nang thu Elijah khang de, twna kumna sana bam the. Ramh mak ge thei muhzwng khat thu kan ni the twna kumna sa bammei khou tei, Peter rui na thu, nang hei ringhmei Ravguangc Nac Mpouh e twna kumna sa parap tu khou tei Jisu ni kalung kun the. Peter, nang rui na samei hei nang tuang ningting khou ram ram mak khe, kum zaki Apu rui na tiilou tina, nang khou tithaylou tina mi tuang latkaeng hei sa patpui tuang ni the. Ai rui nang ruc khou atuang phuamling hei kasiamh thau ni the twna kum sa kan the. Lwmloumei maansei, Jisu Khrista hei tingkauh thangc rui na kaipui tuang e, kumna aniu paapmei khang rui na kamei Calvary Cross khou ryanra khang a theiclou the, kapy khou sa pi rum, khatni na kaphay kabangc khou zapi zamzay, kakuai khou bi zamzay khou rui na luangc kaimei zay tei rui na aniu tuang paapmei swn thalou the. Hei tei na ram mak khe, neih khat pui nungc kiu suai mak nga kamei guang dat puni the twmei machunmei lwmlou kanmei nunc guay ruc khou tei church hei kasiamh thau puni the twna kum sapui tuang the. Kum thena aniu ni Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu Ravguangc Nac Mpouh de twna nang rui ai rui na sei zingbangc hei lwmlou e thei thu, nang hei nsi singmei Poubauhmei Jisu Khrista tuang church the. Church twmei lam khou gayna nai e, kum zaki aniu hei kaguayna tei kathay mak sini, kapy kuak khou thow cho tw e thei aniu tuang minister rui ni salou kan the, Jisu Khrista hei the. Church tuang py kuak rau thu thow cho tw e thei, pastor ni ram mak ge, deacon ni ram mak ge, aniu lungc gaymei khat ni ram mak ge, kumlana latrik heimei rui ni ram mak ge, tiipat ngammeipu tei rui ni ram mak ge. Mi tuang church tuang py kuak rau thu thow cho, daicliangmei thu aniu tuang leader ka thu thow cho tw e, Jisu Khrista kahak e ti the. Kummei zaeng khou rui na aniu guanglou bam gaymei maansei zumei hei Jisu Khrista mei the. Nang rui na kakhou lwmlou e thei thu nang hei ni church the. Nang tuang panty hei, nang pumc hei church ra di the. Kummei zaeng khou rui na mi tuang church hei thu nthanmei tuang church re. Kumna nang mi tei sw tana dat ri tho twna Paul rui ni Corinthianmei nunc khou salou kan the. Hei zaeng khou rui na aniu tuang panty hei sw nthan ni the. Nang hei church the. Kumna kaneimei khou aniu guang kariu bam gaymei guay ni church the. Ravguangc tuang phuamling the. Aniu kariumei guay hei Jisu Khrista tuang pumc sw the. Aniu tuang leader twmei kiu Jisu Khrista the, kalat piu ni the, kataanv tei aniu taanv ni the. Baihmei tuang taanv na mak khe, kum zat ki mi hei Jisu Khrista tuang simrui swmei tuang phuam the. Ravguangc mei nunc the aniu hei twmei aniu muh ri khou. Kumlana Matthew 7 tuang 24 khou tei aniu zauc pui thei, church hei kasiamh thaumei hei ntauh ruc khou kasiamhmei tei thu, tingpuan zing guang bam sini, duidai guang bam sini, pun dap mak khe. Kum zat ki si ding khou nang rui na swlou e thei thu, kumna nthiammei tingzanmei puan zing guang pumei ganv khou nang pun kei dat kan ni de. Kum zaeng tau dai ruc khou sw ni the, mi kiu thu Jisu Khrista hei kaikhun tau ni the. Karuc khou tei aniu rui na sw thau ni the, kakhou lwm ni the, baihmei khou lwm khang ra mak khe, nang pui nang pu khou lwm khang ra mak ge, nang nac khou lwm khang ra mak ge, ganv khatna khou sini aniu lwm khang ra mak ge. Kum zat ki Jisu Khrista khou na kha lwm ni the. Baih baihmei thu fail sw kan ni de, nang pui nang pu ta ni, nang zai lu nunc ta ni, nang nac nunc ta ni, nang lwmmei tei thu, nang hei suai puni the. As, ngana nunc hei thu, kapu rui na mithailou guang puni the tw ti the, ntianlou guang puni the tw ti, lwm chang tuang ni. Kum chaki kapu thu kumna ruan ruan ta ngang the amu suina nsa karaeng han guang da ren se. Kum tina kanac ruina, mi thay kiu ti thau twmei ganv khou kamei ti ngam mak ge na. Aniu lwm khang maek tuang ni, meipui meipu the bam sini, aniu ta thu lwm khang maek ding e. Kum chaki Ravguangc a de the, nang khang tiilou nimei, nang khang talou nimei kiu, Ravguangc a de the, kum zaeng khou ruina, aniu tuang foundation e thu Jisu Khrista khou na de the, kakhou na kha aniu lwm ni the twmei, kumna salou ni pi tuang the. Kumna Paul rui ni Ephesi 2 tuang 20 khou tei salou the. Hei khou tei aniu lingthaumei tei, Jisu Khrista khou lingthaulou kanmei tuang taw dai tei, baihmei ruina disturb sw dat nuh mak khe. Reymei Korinthia 3 tuang 10 le 11 khou tei ni zauc pui the. Baihmei khou lwm dat khang ram mak khe, baih baihmei tuang bam khou tei nang ta dat khang ram mak khe. Kum se Jisu Khrista khou na kha nang nganglou nina the twmei Paul rui ni sa the. Peter ni Jisu Khrista khou ni de the kamei lwmloumei. Kamei hei aniu tuang taw dai the, khatnina aniu tuang ringc bam kiu Jisu Khrista na de twmei kumna salou ni pi tuang the. Kummei the ningtowna bam khang Hebrew 13 tuang 5 khou kumna salou the. Mi hei aniu ai sa pui the, ryanramei sini athei lay kaluailou o. Ravguangc ruina samei lat di the mi hei. Kum zaeng khou ruina mi hei nang lwmlou e the, nang rui pou pat e the, mi hei Bible lat de, alat ni ram mak khe, mi hei nangniw ryanramei sini lay kaluailou o. Mi kiu thu now gaanv khou aniu ruina promise swmei tei Jisu Khrista rui ni ntumei khatni gaanvmei hei Ravguangc ruina zay kariulou kan the, nowpu khang. Gaanv khat na rui sini, maansei khat na rui sini tii ntamv dat mak kan ni tho twna kamei rui ni nowkau nowloumei ganv khou tei kumna salou pi tuang the. Kum thena, mi tei kumna aniu lwmloumei guay thu Jisu Khrista now the. Jisu Khrista aniu gaanv the. Kumlana aniu hei kanow the. Zaeng ni khat nungc kiu tingkauh thangc lauziu nac now suanmei bam khou tei aniu guang puni the. Nthanna aniu lung ni the. Gaanv khang ntumei tei ruina kakaipui sw nimei tei ruina kapumc nthanna bammei tei kumna, machunmei naimei tei kumna aniu Poubauhmei Jisu Khrista tei ni aniu gaanv khang aniu laalou lana, neihlouna Khristian tuang panty hei kumna takai ni the. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc ruina saloumei tuang lat hei aniu amuh dat mak khang athei lay kaluailou pu tho ryanramei sini. Hebrew 13 tuang 5. Ai nang ta mpatlou lak ge. Ai nang ta ganv rulou lak ge, twna Ravguangc rui sa e. Mi latkaeng hei nangniw meic gaymei amuh dat mak khang sw tho. Mi kiu thu Ravguangc ruina nangniw ta neih khatna sini ganv pat dat ni tuang ram mak khe ta. Kumlana nang ta ganv rulou lak khe, nang rana ta ganvlou dat lak khe, kaganv kathuic arammei tei hei bam cham tan talou puni the, nang ta bam cham tan talou puni the twmei sa amuhlou puni tho twmei kum salou ni e. Kaneimei khou ruina aniu hei church the, church sw kan ni tei thu mi hei daic thau ni ni the, thei dat nuh mak khe, kai dat bam nuh mak khe, maansei rau kai dat nuh mak khe, kum zaki gay katin tin thau ni the. Sai ni ravkai dungc pading a bam ning khe, mpeyna khaneilou e, thuanc ku e. Church growth tw bammei ta Jerusalem hei reyliangmei tuang bam the. Kum tina mi bam khou tei bam Jisu Khrista rui nang khwanna bam mak de, Bumaengh Nthanmei tei nangniw khang tiguanglou puni. Kumna mi tei nkhwanna bam o twna samei ganv khou tei kaniw hei huayney nang khwanna bam the. Maansei guang khat, phay khan chuina de members tei Acts chapter 1 tuang 15 khou tei aniu zauc pui tha. Phay khan chui khou tei ruina thau lana Pentecost tuang tingmik tei nkhwanna bammei ganv khou Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei guanglou the, kaniw pi khou tei mei tei towlou the, kaniw khou tei kumna lat tei sa thaumei ganv khou Greek lat samei tei meic gaymei kumna chu ngam pary the. Hebrew samei nunc rui ni nkinglou the, Kumna kandih kabam guay khou ruina Jerusalem khou hei guang kaduai bammei tuang the, mi nungc tei. Kumna Peter ruina dingthau lana, preaching swmei ganv khou, Jisu pary roumei ganv khou tei, maansei 3000 hei membership hei increase sw the tu e. Acts chapter 2 tuang verse 41 khou tei kumna sa the. Jerusalem church hei katumna daic thau the. Maansei phakhan chui khou ruina 3000 ku the. Hei tang tei, asan makmei da khou Acts chapter 2 tuang verse 4 khou tei, 41, 40 khou tei kumna salou the, maansei hei increase sw khou the na kum sa the. Acts chapter 9 tuang 31 khou tei zauc datmei ganv khou, zati guayna kumna membership hei kumna lou the tu e, kasing kaling thay dat mak khe na. Hei Samariamei ni kazauh the, Gentilemei ni kazauh, kumna Jewsmei ni kazauh the twna kum sa e. Kumna kaniw hei katumna daic thau the twmei mi khou ruina how the. Kumna aniu pupouc reyliangmei, damcloumei tei Adam khatni Eve kanei khou ni Ravguangc ruina suaihiamlou the. Nang nei mi tuang bangc khatni hei lungc padik pat tho twna, Genesis chapter 1 tuang verse 28 khou tei kum salou the. Kumna kandih hei lungc padik pat tho, maansei hei gay pat tho, khouringh khou ra, ruc khou, nang tuang phaling phalu khou guang tuna lungc tho. Aram khou hei tabui tuang phuling hei gay liang cho, kummei tei ling chuyna ling tho, kumna khouringh nruai tho, khatnina akhat khat ta, ai leader de, ai kummei de twna aguay gina kum sw dat nuh mak khe, kum zat ki, nang neihla zaeng gayna guang tuna sw nimei thu taanv ranvna taanc tho, lungc gay chingkhiu khang ni sw ni the, maansei ni kingkiu khang sw ni the, puatchei ni gayna tiipat khang sw ni the. Mi tei Ravguangc ruina kahawmei the. Kumna arammei tuang church thu kai nuh mak khe, kum zat ki dai kit da kena maansei ni gay pat khang kumna sw ni the. Mi nungc tei kumna apostle ganv 12 ruina ganv, daw hei Juda phaan tei ni Matthias tw bammeipu hei kadahlou dat the, kaniw ruina preaching sw lana sw thaumei tei kaniw ni laalou the. Kumna kaniw tuang teaching tei kaniw ni piu the. Kum tina Acts chapter 42 khou ruina 47 ta, takumhna kaniw lungc cho twmei tei ni, church takumhna takei bam bo, akhatni tabui kumhna takei ni cho twmei ta hylou luai tuang hana. Kaniw bammei ganv khou tei thu, Peter kaniw bammei ganv khou thu, aniu kumna kumna pat puni e twmei ni kaniw ni lwm mak ge, kum cho tiki, mi tei kaguayna pat nimei tei, church kasiamh thau nimei tei, asei daw aniu kumna lungc puni e twmei tei kaguayna hylou the. Kum zaeng khou rui aniu church hei kasiamh thau the, kasiamh thaumei khou, mi tuang church hei naina bam khou tu e the thu, thaumei thu, tithe tii nin the, aniu Baptist nunc thu tithe tiimei nunc the, church ta support swmei nunc the, tithe rui. Kumna Koreamei kummei, kumna the babaihmei zati thu tithe ta na ram mak khe. Kumna cho ki kakhou naimei guay, kumna tii pat ngam pary tu the ta. Pentecostmei ravchap nunc thu kaniw, hei ni aniu le twna ncham phun chammei de, ki katinna kha khianna bam tin de, Baptist le Pentecost hei. Kaniw thu phungc guang e thei, kumna meic khou tei num kai rap tu e thei, syan naimei guay tei lou patna offering khou phaylou di the tu e. Kumna sei kum hei, phaan hei zu e, arammei church guang ni the tu e thei. Kumna hei tei tang khang tei, kumna meic gaymei kakhou khou naimei kumna phungc guang the. Pentecost nungc tei ni, kaniw khou nai naimei guay tei, ram sini zuan, kaniw kai sini zuan twna phungc guang khe ta. Maansei hei gayna increase sw thau timei thu, kaniw tu kumna kage naimei nunc khang tei titu tizaenglou khou cho twmei hei, hei ganv khou tei Pentecost tingmik timei thu maansei ni kabam guayna khou rui guang timei thu, kumna khat le khat ta nkhang khiulou, kumna titu tizaenglou the ta. Hei thiak e swla ni twna ning e Korea khou thu. Akai nac pu ringcham dinc twmei, akai ganv na reymeipu hei, Ravguangc zauzian paan khou ruina Korea khou MTh ta kaina bam the. Kamei rui sa Sunday nungc khou aniu thu, aniu tuang college khou thu nap tu dat mak khe na kum sa tuang. Church rui na nap hei ti tuang the tu e. Kumna titu tizang lana, kage naimei guay tei kumna meic nunc khang church rui na tiipat ni the. Mi kiu ni lungcsi maimei ni na gay ding khana se. Aram khou ni lungcsi maimei ni na kan the. Charou hei hapta khat tu guang sini bung hei ngu makmei ni nai mak tu ram ge lungc ryanra maimei nunc thu. Kummei cho ki Sunday nungc a thu, tuni kam tu bam sini, nguna bam khang ta aniu ni sw bam khang khou kage na ning e. Pentecost nungc tei thu kumna sw the twmei aniu hylou bammei tei how e. Kum zaeng khou rui aniu khou naimei guay hei tiipat lana, mi nungc tei taanc kamei tei kumna aniu ni atuang panty ni Ravguangc tuang de, akhou nai bammei puatchai ni atuang puanray ni the, ram guayna nai bammei hei akai nai bammei ni Ravguangc tuang de twna meic rammei thu lou tuang the. Pentecost nungc tei thu kumna sw tuang the. Kummei zaeng khou rui na atuang de tu dat khang mak khe. Kumna chaki Ravguangc tuang de twna aniu thu kumna sa ni the twmei kumna ranvna salou ni pi tuang the. Kumna pastor tei ni aniu support sa chuyna swlou khou, pastor khang ganaeng pi siam lana, ganaeng banna khatna sini na ni tingkum khou tiguayna sini tiilou e the, adih kam khou gay puni. Napsam kg khatna sini lou guang e the, adih kam khou gay puni. Ngammei rana ding e. Nang khang khou taanc bam mak sini nuh the, pastor kai khang kiu tii khang kiu ganaeng lau swlou rap tho. Kum rap e the, nang khang khou liam lai nang guang puni tuang the. Aniu hei aniu khang taanc ra timei thu, maek tiam, maek tiam, maek tiam. Ni khatna sini meic rammei khang tiipat khang maek ana se. Kum zaki meic rammei khang taanc ti nang khang khou nai pun the, liam lai na guang puni thena. Khouringh ni ruaimei hei meic rammei khang tiipat ra ti tu. Ai rui na sa e, nangniw decoration sa chuyna swlouna mpeyna kaneilou hak e, thuanc ku hak e. Arammei sa chui hak ding the, sa chui lian ning kha dui. Hei RBCC tuang church pang khou kumna sa e, recognize swlou, sa e pastor swmlou, sa e kumna tandaihmei talou bammei kaguay. Dai katum hak khe, arammei hei sa chui hak khe twna ning e. Kumna nuh e thei thu aniu mun bungc hei ni kasiamh gay khou na ning e. Tau hei arana MBC tuang puni thu babaihmei tuang bam khou tatmei ganv khou arani sa tin re, arammei pui nunc guay khou, meicpui nunc guay khou, nangniw mun bungc hei kasiamh ni ni the. Saidaw hei natural tuang rana kumna kasiamh bam gay tuang the, natural tuang mun hei ni. How ni how gay ding khe, meic kai khun khou tei church khou kiu ni lou guang tho, nang kai khou tei ni dungc padiklou ho, neilou ha tuang hei na mun ta howmei nunc guay thu. Sarenmei ram neilou de the, nang kai khou guang e thei ni nzan pat ti thu ni. Mun hei thu sarenmei ram gay de the na. Kai khou ni kaipui rui na mun hei katinna kha linglou bam e, sanarapian tw bammei tei ni, marigold, sanarai tw kum the ntai la khou ta. Hei tei thu linglou e thei Japanmei ni ling e ta, kaidaeng khou ling tuang the tu e, karim tei pu di the si, karik karu guang mak khana. Sailuan hei zauc tiki, net khou zauc tiki, sanarapian hei kamun, mun puang ta kati rui na tiap lana, hei tei lauzaeng ni the kummei thei leina guayna kuang ngam the twna sa bam ding e. Ani zang khou zanglou zauc e, zang ni zang gay ding e, karim ni nam gay. Kumna khuay tui tinna kalou twna zang tei ta gay thena. Meic pum gaymei hei lungc gay liangmei ni hei ta. Meic pum gaymei hei kandih khou thu lungc gay liangmei di thena. Latrik thaymei nunc, philosopher nunc rui na phu pat dat tuang hei se. Aniu thu gari gaymei, kai gaymei, ram gaymei ta tei khwang e na ning tuang. Kummei ki hei tei ram mak khe tu hei saidaw thu lungc gaymei, meic pum gay liangmei ta the na kum sa. Neilou khang ni sw ram ni za de, mun puang kani ling gay thu, tana nunc ni the, meicpui nunc ni the, church tuang program nai the, nangniw rui na decoration sw ni the, nangniw thau ra di the. Kummei zaeng khou rui na meeting kummei nai the ni, meicpui nunc rui na gift hei kasiamh the, muffler kasiamh the, khau kasiamh the, akum mak e the, tumei tuang kasiamh the, kazau kazau hei nangniw nsai, meicpui nunc rui gay ni gay the se sai hei ni, nangniw thu taanc ngammei nunc the, kumna taanc suina taanc tho, meicpu nunc ni sw suina sw tho, katuang katuang area tei, Pastor rui na hei kumlou e tha ga pung e twmei tei church rui na decision louloumei tei, man rui man tuang taanv taanv ni the, man khat tei ravkai kum mak ge the, nangniw tat tho, tat lana kaniw ta tei church khou zay guang tho, women bang khou tei ni thowkumhmei ravkai kum makmei nai the, tat tho kaniw kai khou tei kumna kaniw ta tei zay guang tho, zay guang lana ravkai dungc padik khang sw ni the, kumlana union ni the, lu swan ni the, program nai the tu the, lu swan khang tei ready sw taanv tuang ni the. Kumlana Sunday school ni the, nangniw khou assign swlouloumei tei, pastor rui na sai nangniw kumlou e tha ga pung e tw tuangmei tei kumna sw chuyna sw khang kage na the. Kumna aramei pastor hei, aramei san gay the, kamei hei qualify swmei the, training taloumei the, aniu RBCC khou ni tau thu trainer nunc hei gaymaina thu guang ning the. Kumna kakhang ni san mak khou, drakha dui zangmei kumhmei, baptism kumhmei thu zaymei lungc khou taanc khang ni sw tho. Aniu ni bu pammei drakha dui ni zang bam tuang the. Kumna nangniw ni kum khang tei sw tho. Kumna aramei church se thu, dai hei, dai hei na gay hei hei kum khang tei sw ni the. Khamhlian khou mission. Mission taanv hei taanv mak ge the thu church thu theihmei di the na kum sa e. Bauhmei Jisu rui na tingkauh ta dat kanimei ganv khou tei, Matthew 28 tuang, 18 khou rui na 20 khou tei zauc pui the. Nangniw kandih kabam guayna khou ta lana, atuang sakhi sw tho, atuang lat hei dinc tho twna kum salou e na. Sailuan hei aramei tuang emblem khou zauc tiki aramei tuang theme ni lou bam tuang sai kum khang, Witnessing Christ tw bam ya. Mi hei Acts chapter 1 tuang verse 8 khou tei kumna nai the. Khoutei Poubauhmei ganv khou, nangniw khou Bumaengh Nthanmei guanglou pu khou pumtan laa tow puni. Kumna, tabui cho, Judia khou, Jewsmei nunc bammei bam khou, Samaria khou, rav ta thay makmei nunc bammei bam khou, reymei thu Jerusalem khou, Judia khou, Samaria khou, khatni kandih kabam guayna khou, alat hei dinc ta tho, atuang sakhi sw tho twna kum sa na. Sai aramei hei revive sw ni the, Bumaengh rui padik ni the. Kum mak ge the, Ravguangc lat ni dinc ngam mak tuang si, sa ni sa pat ngam mak ge. Jisu twmei hei sa pat ngam tuang mak ge. Huayneylou puni twmei sini sa pat khang kung de na. Kum zak ri Ravguangc Bumaengh rui na kachulou ra khou, prophecy vision nunc guay tei, ai thu sa mak ge the nuh mak khe, arana bam ngam mak khe, zip kei dat ngam mak khe, tai ngam mak khe, rui ngam mak khe, Ravguangc rui na ata thau puna the na, aniu daeng khou kumna guang ra ra ding cho. Hei tei kumna Ravguangc Bumaengh Nthanmei tw rui na nang khou kachulou khang, nang lungning khou thowkumhmei rui tithaylou puni, thowkumhmei khou mang khou ni tithaylou puni, thowkumhmei khou kumna vision khou ni tihowlou bam nuh e, khwan swna ni kau guang bam nuh e. Kummei ta aniu tat lana, nang mang nang mui khou dincloumei tei ni tat lana huayneylou rap ni ni the si. Kumna Ravguangc tuang taanv nai meic gaymei khang ni the, pastor na ram khe, deacon na ram mak khe, kum zak ki members guayna. Sai khou thu men rui na men khou, women rui na women khou, youth rui na youth khou, Sunday school mei nac nunc, galau nunc rui galau khou kumna Ravguangc tuang lat de kabam guayna khou dinc puni ta. Asei kum mo arammei, Thingou Ebenezer Baptist Church khou na khat dinc ni khou da twna kum sw dat nuh mak khe tu e. Hei tuang formula tei thu lan the ta. Jerusalem khou na khat dinclou khou tu e the thu nuh mak khe tu e na. Bumaengh Nthanmei tuang pumtan laa tow kan e the thu Jerusalem khou ni, Judea khou ni, Samaria khou ni, kandih kabam guayna khou ni tat lana dinc ni the tu e. Sai RBCC rui na, country guayna khou zilik pat khang sw bam e si. Aniu Ruangmei nunc hei rambaihmei ni ngam mak ding kha de. Japanmei kaniw thu kaniw tuang machine rui na kandih hei conquer sw khang, kaniw tuang patchei guay hei kandih guayna khou zilik khang twna kaniw thu sw bam ning khe. Now zauhmei tuang machine, Japanmei tuang khou kazauh gay gaymei lou pat gay ding khe, aniu ni zauc bam gay tuang the. Kumlana Chinamei nunc rui na blanket ni, blanket hei kandih kabam guayna khou zilik ngam the na Chinamei tuang. Kumna kaniw ni conquer sw bam tuang khe si. Kum tina Americamei rui na coronavirus guangmei ganv khou ta, COVID-19 khou tei, Chinamei tuang blanket America khou lou dat nuh mak khe na thing tuang na. Kumna mi rammei thu patchei rui na gaymei tuang taanv rui na kandih hei sin khang, zilik khang, rih sw dat khang ra mak khe na. Rih hei thu neih khatna sini sw dat nuh mak khe twmei Japanmei kaniw decide swlou tuang khe na. Production ruina kandih hei conquer sw khang ta tuang khe. Aniu Nruangmei thu aruina khatni gospel ruina aniu kandih kabam guayna khou conquer swlou khou na ning he se. Aram Thingou Ebenezer Baptist Church sini, arammei rana ngam ni tuang ram mak ge. Kumna aram Emmanuelmei ni arammei na kha ngam ni tuang mei kum zaeng rui RBCC khou Nruangmei guay kariu lana country hei phaynei daw na na khoutei missionary hei phaynei mbu hei kumna zilik pat khang the. Officer tulop tumei, lak lak tulop tumei tei pary ro kahowlou khou na ning the. Nang officer sw ni ni the twmei huayneina sa e, aniu huayneylou e the suai mak nga, nang nac khou ni, nang taw khou ni, nang tak khou ni suai mak nga officer pat ra puni ni the. Kumna arammei kai hei chiakai swmei ni na nai bam khwang khe na ning e. Chiakai rana sw ram ni tuang chi puanzing ni guang dat mak ning khe na ni. Puanzing guang mak sini zip zu zu ding the. Kumna tingriu bam sini zu zumei tei nai the. Khou pui zaeng khou rui arammei thu kauliangmei tha khou tam khang tei sw ni the, arammei tuang nam hei khatni na church hei thu target hei kauhmei khou sw ni ni the twmei ranvna salou ni pi tuang ni the. Kumna aniu kaikhunc hei ni thukmei de twna aniu tuang minister rui ni salou kan the. Tau hei aniu tuang ministry hei now ruina gaanv khou, gaanv ruina now khou Ravguangc ram gay tei lungclian ni tuang se. Kagaanv ruina kanow ta sini lwm mak, kanow ruina kagaanv ta sini lwm mak tu e thei thu ministry hei pat ngam mak khe, gaanv pat ngam mak khe na ni. Kumlana nang nai agay bam timei thu nang nac nunc guay rui ni zaucloumei ganv khou apui apu hei Christian ta sw bammei ki kumna kathiang a di the ke twmei kumna thay puni thena. Kummei zaeng khou ruina gaanv rui lwm kan e thei thu nang tuang ministry hei success sw puni the. Now rui gaanv tei hei lwm kan e thei thu nang hei, nang tuang ministry tei success sw the. Kalang khat thu now le gaanv ni na meic nac khou ram mak ge na si. Close swmei thu pumh khatna di the twna sa bammei tei kanow kagaanv de na se. Kumna nang nai khou ruina nang nai nac tei how pat ram ni tuang e, nang sa bam mak sini. Kumna nang nac ruina how pat khang sw ni ni the. Khrista ram gay tei nang kaikhunc khou rui, kapui kapu khou ruina ngana nunc how rey ni ni the si. Mi tangv tei ruina church how dat di the. Kaikhunc khou tei gaanv pat re thei thu, Khrista tuang riu tei gaanv pat re thei thu, nang tuang mission hei success sw thei thu church khou ruina how dat puni the. Mi gaymei guang kariumei bam khe na. Christianmei guay thu kariu ni de na se, karou rouna bam dat nuh mak khe. Kum zaeng khou rui church hei ni Khrista ram gay tei lungclian khang aniu kummei kadaw chamei Ravguangc ruina tiilou pi tuang the twmei kumna ranvna salou ni pi tuang the. Kumlana tau hei, God is holy. Ravguangc thu nthanmeipu e. Reymei Peter chapter 1 tuang verse 15 khou sa thena, Ravguangc thu nthanmei the. Nang ni nthan hak bam khou ni nuh e, kum zauc ki, nang ruina 100% e nthan e the, Ravguangc thu 200 ni phay nai. Nang rui phay khat e the, Ravguangc thu nthan ranv e na nang suang phay nai nthan na kan e se. Kumna Ravguangc kumna nthan ni the. Ravguangc theyla nimei thu, Jisu theyla nimei thu, kakumna nthanna lung ni the twna kum salou e na. God is love. Ravguangc thu nzianmei ruina padikmeipu ri the. Kum zaeng khou rui nang ni nzian ni the. Ravguangc ta nzian ni the number one khou. Kumna nang now nang nac ta, nang kaikhunc ta nzian ni the. Kumna aniu tuang church ta nzian ni the. Aniu nammei guay ta ni nzian ni the. Mi hei reyliangmei tuang latdanv ni di the tu e. Thukliangmei, daicliangmei tuang latdanv ni di the. Aniu khat khat ta nzian nina di the twna kum sa e. Ravguangc thu faithful swmei, lwmnuhmei Ravguangc ni the. Reymei John 1 tuang 8 le 9 khou tei aniu zauc pu e the. Nang thu lwmnuh makmei the, salou sini suai dat ra, suai dat ra, ra bam the. Ravguangc khou sa e, zingbangc hei guang ni the. Kumpu khou Ravguangc ruina tandai talou puni the. Aniu church kathanlou tawmei, khatnina pastor kathanlou tawmei, khatnina aniu ta sa e RBCC khou lou gualoumei hei adih kam kha gay kan tu cho. Aniu ni kalai ni the, Taanv hei kalai the si. Thei kum 2025 tei ryanra cham dam mak khana sei kum. Sei kalai mak nga thow. Tabui swnungc rui kalai ni, nang kalai dat ngam ni tuang thena. Sei a nang tuang panty ta tii guat thu, Poubauhmei Jisu Khrista ta nang loulou mak e the thu, ai, atuang panty guayna hei Jisu Khrista ni katuang panty kaguayna daekloumei tuang maeng nang khang sacrifice sw palou the. Hei tei kumna nang ni sei a nang tuang panty kaguayna tei kagualou tho, kakiang nga kha kalou re thu nang ni, apanty kaguay hei Ravguangc tuang ding e twna Poubauhmei Jisu Khrista atei hei nang nac khang loulou tho. Biu makmei atei hei nang ruina, tanac kanmei atei hei nang ruina, paap gay kanmei atei hei swn thalou tho. Calvary Cross tuang zay tei ruina apaap guay hei khiulou tho twna huayney nina the. Asei di the twna huayney nimei hei, taw di the twna si. 2 Corinthians chapter 6 tuang verse 2 khou tei kum sa the. Loulou nimei ganv khou ni asei di the twna, thuan rap mak ge na si, sei zingbangc di thena. Poubauhmei Jisu ai nang sei, atuang panty nang khang tii pat kan ni the twna sei tii pat nina di na. Hei tei number one the. Kaneimei khou ruina thowkumhmei thu katuang panty tii patlou the ki paap khou kai dat kai datna kum sw the. Hei tei nang regret sw ri tho, sei zingbangc hei kagualou dat kaluai tho, tari kanmei ganv khou tei suai kaning the. Kum zat gen sei thu Ravguangc khou ruina pumtanlou taw puni the, Bumaengh Nthanmei tuang pumtanlou taw puni the, huayneylou puni the. Ravguangc ruina nang ta healing swlou puni the. Nang pumc khou su nuhmei nai puni healing swlou puni the. Kumlana bumaengh pumc khou swanna bammei thei ni sei hei healing swlou puni the, swn than thiak thiaklou puni the. Kaneimei Chronicle kinchak 7 tuang 14 khou tei zauc pat the. Nang kandih ta ni healing swlou puni the, nang tuang kaikhunc ta ni healing swlou puni the, nang tuang ram guay ta khouringh khou rou ni the, thingbang panu ni guay thau ra puni the, sei kagualou ra tho. Arammei guay sei kalai ni ni the. Ravguangc khou nangniw panty tei tii patlou pumei ganv khou Ravguangc ruina kalai daihmei great change, taanv daihmei talou puni the. RBCC khang gayliangmei tuang church sa puni the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc siamloumei sw di tho.